Olá, boa noite. Nho seja muito bem-vindo a mais um Bocal Noite. Anida Oliveira ali, mais um besta ser moderadora de conversa de hoje. Ainda te recebe linhas convidados que tá bate anuncia quem é. Na, na aquele outro sofá, apanha lado esquerdo, não te recebe ali Jorge. Gosto de passa para Jorge para fazer uma breve apresentação também. Boa noite, Jorge. Boa noite. Bom, meu nome de governo é Jorge Andrade. Então é um prazer também estar ali convidado para trazer uma visão também de maneira que não tiver aquela questão ali que é de grande importância. Né? Quando eu falo sempre de família, que é base de qualquer sociedade. Então, está ali para ganhar máximo que não pode para não melhorar nosso povo. Muito bem, muito obrigada. E gosto muito também para Jorge, para também trazer esse conceito, essa definição de família. E uma hora que o hoje também, mas nós não tem entender, não o ideal, mas o que é real. Mas que não está entendendo ou que mim estou que você falando? Pode ser também, o Tojal de abo e depois o está respondendo, dois não. Ah, ok. Não, é, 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 é que são de que mim estou Bom, se eu não está falando, está querer falar em função de dizer que não me, se não dizer que me creio, Zé. Uhum. Então não está fala para muito que que casteli que capori para pegar, então não se fala para eles, entende? Uhum. Bom, sempre que a gente fala nós luta é aquele que que é batalha, Zé. Como e nunca pode começar a partir de gospel, nós é um povo que se bem começa a partir de hoje, você ignora nosso contexto cultural e estrutural. Cabo-verdiano que dá direito à família até 1975, Zé. É uma coisa que nunca te para quando pensa. Canto português beleza, bem com famílias. Não bem destruído e destituídos de famílias. Ó. Então, tem que entender que a lógica lá, não bem como escravo. Uhum. Então, não bem de África como escravo, continente. A minha podia amava bo, a boca podia amava a minha, era crime. Mas. A boca tinha o filho que era de bo, a não nunca podia ser para brothers. Ó. Então, eu mesmo também acontece, que família é uma coisa global, cima que não tem inclui na tudo, que não te fala de humano, nós é que era alguém, ó. nós era propriedade, então não tem que contextualizar para não levar em si, para eu mesmo te espera um certo performance, se leva em conta a nossa condição. Mas que tem um povo bem medido essa estrutura familiar a partir de o Portugal, esse sabe direito o que é família, teve base de que é família. Uhum. Mas nós destruindo a nossa família para se construir essa civilização. Então, quando analisa o que é família hoje, não tem que levar em conta aquele ponto ali. Estados Unidos, desde 1700, você entende, tem essa independência, enquanto nós nunca sabe que ele é. Essa com família, destruindo a nossa família, e nunca se ensinaram como não construir família. Então, um homem, mulher e criança cabo-verdiano, ele está ali, desgaja até hoje, sem nenhum skills, de modo que pode, para que não fala de independência, ele é cuidado legalmente direito a ter família. E nem que eu lembro que eu escravatura, onde que, ainda ontem não põe uma coisa sobre breeding farms, que é que as, na senzala, onde que assim, é que os homens que se trabalham só reproduzem, como cavalo, você entende? Então, tem tanto coisas ali que não te fala dele, ainda da China jovem sobre, por exemplo, palavrão que não te usa. Aquela coisa que não te fala, vai M, bumei. Uhum. Que era a estrutura de opressão que se usava mesmo para rebentar com a estrutura de família. Onde que esta poa boa, está literalmente M, bumei, para tudo alguém presença para hoje. É, é por isso que hoje, ó, que o, o primeira reação que tem raiva, você fala alguém é que vai M, bumei. Uhum. Mas porque você está falando só como você tem raiva, você está traz geneticamente uma memória de aquela estrutura de coisa que é família. Você manda um homem para bater com cima, uhum. um de família naquela, você entende? Onde que não está pegar aquele mais forte, não está pôr na meia de praça, tudo alguém está abusar, um tapanha Bernardino está abusa dele, para tudo odiado. Nunca sei se você entende. Um de família lá, um de ética. Coisa que é ser homem, coisa que é ser macho. Nenhum de que liga existia na nós. E de repente, em 1975, eles faziam forma família, uhum. forma lar, forma base, um de skills. Você entende? Então, gosto de à toa que não tem 70% de casa sem pai presente, você? Um de família. Então, tudo que ele é. Por isso que a gente fala, tem aquela família tradicional, depois tem nós, como que não está, e mo que não também recupera dentro de aquela. Por isso, mo que então já é, mo que é, você entende? Ninguém pode mas já de outra maneira. Uma forma ideal, yeah, eu não sei bem modo, mas a mim se tenta uhum. ajuda o povo a captura aquela. Para modo, ao que vai dia São Martinho, 70%, 70 não, 90% de jovens se les cria sem pai. Então, Undi família? Kuzê ki é família? Bu ka ten indipendénsia real di un nason si bu ka ten família. Na Génesis, el ta fla na inísiu Deus kria kuzê? Family. Nton Trindadi mésmu é família. É ómi ô mudjer, ómi ku fidju. Bu ta intende? Kel-la ki é Trindadi. Mésmu tiolójikamenti, óki es ta papia, es ta fla ma Satanás, el é ta ataka na kuzê? Família. Nton óra ki un ómi ku mudjer djunta, Ta fladu ma Deus ta regozija na séu. É ka toa, pamodi literalmenti kualker sosiedadi txeka se strutura familiar, bu txeka se prugrésu. Txeka se dekadénsia, bu ta ntende se strutura familiar mó ki sta. Nton, óki bu ben djobe kes númerus, es ta da-u monti indikativu ki realmenti N ta fla, Nau, ka meste. Mostra-m bu família, N ta ntende kal ki é bus prinsípius i valoris. Pamodi li mil anu, óki es ben studa-nu, Es ten djobe nos família mó ki sta, es ka ten djobe prédiu ku kaza ki nu konstrui, es ten djobe valoris ki nu dexa li. Kel povu la mó ki e vive, ó. Mó ki es trata ses, ses kunpanheru, ómi ku mudjer, ka mó ki nu kuida di nos mudjeris i nos kriansa. É kel-la ki es ten fla si nos foi sivilizadu ô no, avansadu ô no, bu ta ntende? Pra já N ta lansa es kiston li, N ta kumesaba já pa Djodje, nu, nu, nu sa ta pripara pa nu faze família? Onti N sa flaba kel kiston li ki na tudu guvernu ki bu ten, pur izenplu li na Kau Verdi, N ta fla-l senpri ki orsamentu di stadu ki ta bai más poku é pa saúdi ku idukason. Nton, kel-li é desdi 1975, é un ábitu. I nton, óra ku ten kel strutura la, yo responde bazikamenti o saúdi ku idukason, ki nu sta papia li, saúdi mental, tudu kes kistons li, saúdi fíziku, idukason. É família, bu sta ntende? Nton bu ta odja mesmu ma prioridadi nu ka tene la. Bo personalidadi, karáter ta forma di 0 a 5, 0 a 7 anu. Nha fla-l kantu bes, jardin é kau ki nu ta pô minis pa nu pode ba trabadja. Nu ta invisti más na universidadi undi ki karáter sta tudu formadu i non na jardin. Bo nu divia sta fokadu é la. Bu ta poi minis na jardin, bu ten toma, bo bu ka ta djobe kuzê ki es sta nel. Nu ka ta djobe, ka ten livru, ka ta djobe trabadju di kaza, ka ten nada di kel-la. E bai toma, karega, leba, bo bu ka ntende. Na Stadus Unidus, pur izénplu, bu ta bai ô ku esis, nton na universidadi, na psikolojia, nu faze formason na, nu ta baba jardins ki es ten la, nton es ta poba, nu ta fika tras di kel vidru, vidru sukuru. Ta observa konportamentu, nton es ta xina-nu várius fazi. Má antis di nu entra la, na kel prédiu, es ta djobe-nu di pé pa kabésa kuzê ki nu tene bistidu. Eu. Nton, tudu sínbulus ki tene na bo, es ta analiza-u el pa es fla-u si bu pode entra ô nau. Nton, si tene un sínbulu ki tene un pistolinha na el, sikrê é más pikinoti, es ta fla, Ba troka, bu pode entra la. Pamodi es ka kre ses mininu ta pa ser afetadu pa imajens i sinblus i kistons, bu se? Ma no, no, no tene nos mininu li na jardin ta bai tudu tipu di kuza, artistas ki ta skrebe kes letra violentu ta bai ta faze kes performance dentu jardin, nos mininus, bu se lenbra un bes la Safende ki N baba ku batalha ku rapaz ki gentis kumesa ta toka uns kuza ki N bai tudu omi fla vai nu entra na karu nu sa nos kaminhu keli nu ka ta keli é ka kuzas ki nu ta konpaktua ku el pamodi Nu sta pâpia di konstruson di jerasons. Israel, kantu es atakadu, dipôs di Sugunda Géra Mundial, es faze un planu pa undi ki es sta oji, pa es sta la. Es faze un paktu di 50 anu, ki ningen ka ta mexe ku es más. Es strutura família, tudu kes kistons pa ka ser digradadu más. I nos, nu sai di skravatura, nu ben pa kolonizason, nu sai di indipendénsia, un di nos paktu di 50 anu. E ka ten. E disgadja un bes bai copy paste di struturas i povus ki ka ten nada a ver ku nos, ki ka nun realidadi di nos. Nton no nu sa toia rezultadu li sin sin di ninhun planiamentu men. N flau tudu sivilizason, Xina, es es ta funsiona na lojika di one China. Xines ku sa toia li, bo sa ta ntende ma es sa li ta bende, ma el ti se bende se filozofia é un familia. É one China. É ka toa ki es ka ta mistura ku nos. Es ka sa mistura ku bo é ka so pamodi é pamodi oki ba mistura ku bo se dinheru sa sai di se kumunidadi pa bai pa di bo. Es es ta kaza pa futuru. Nos nu ta kaza pa fixi yo. Nos nu ta djobe mudjer non pa karater di elevason pa pidi omis ma pa boa. Kela ka ta konstrui futuru, bu sa ntende? É kuzas ki nu ka ta para pa nu apresia, pa nu ntende. Es es ta invisti na tenpu. Es ta sabe di rikéza di jerasons ki es ta fala del. Es ta fala di popansa, es ta fala di invistimentu ku ses fidju, man. Ah, no, no, nos pode pede metxa nos fidju pa es pode bota inxina-s idukason, ta atxa minis di 5 anu, 6 anu ta papia di sapatilha i presu di Jordans, man. Undi idukason pa futuru? Mesmu a sériu, bu ta kes kuzas li ta kontinua ta perpetua. Odja múzikas ki nu ta projeta. Bo é xinês, es kria TikTok, mas es kontrola kontiúdu di TikTok na China, na China. Nos ki ta produzi nonsense ku baji ku sukudi pa li pa la na TikTok. Na Xina es ka ta permiti kes tipu di kuza la. I no nu ta kritika, no, ma é un sosiedadi fitxadu. Txeka ses ikonomia, txeka mo ki era Xina 50 anu atras. Txeka Israel ta larga bomba mo ki e kre, protesta undi ki bu kre. El e prepara 50 anu atras pa e largau bomba oji. Nton su kre kontrola sosiedadi, bu kre kontrola sériu, kumesa ta faze kel struturas li di familia. Pamodi kuzê ki Israel sta fla, bo sta mexel ku bazi di kuzê ki é se familia me. Po Israel gosi, el ki ta ben fla-u kuzê ki é konsetu. Desdi Torah, el ta ben fla-u kuzê ki é Deus, mo ki é Deus, mo ki no ta fla-l, é Deus di Israel, yo. Kel-la é kel bazi di kuzê ki é família, irmon. Ka pensa família é sô ómi, mudjer, fidju, un kaza, nau. Odja-l un nason konplétu li, bu sta mexe ku nha família, man. Bu sta ta ntende? Pamodi ti máfia sta fla, sta txoma-l un família, man. Nton bu ten ki ntende kel bazi core di kel kuza, undi ku sta mexe ku el, kel bazi di solidez di é nos tudu, nu ta movimenta kuletivamenti. Es ta fla Hillary Clinton ta flaba na kanpanha, It takes a village to raise a child, un frazi afrikanu. E ta leba un vila interu pa kria un kriansa. Kuzê? Anos, undi vila pa kria un kriansa? É YouTube ki sta kriau kriansa gosi, social media sta kriau kriansa. Nton, repara, i onti es pergunta, N fla, ma n'é ka kulpa di social media, no. É família ki no ka tene nen bazi di kontrola, pamodi mi ka ta kulpa internet ten tudu tipu di kontiúdu, bon i mal, ma é so bu sabe undi idukason di nos dijital. Nu ka ten idukason finanseru, nu ka ten idukason tiulójiku, nu ka ten idukason sosial. N ka sta fla nos tudu, oviamenti, ma maioria sta atoa, man. I a nível di valoris, modi ki nu ta. Kel-li própi é un kuston ki N ta ben traze li pa nhos tudu pa nu fala sobri os valoris ki nos nu ta difende déntu di família. Ki valoris ki nu sa ta intende tantu pa nu entra na un relasionamentu? Pamodi fala di família, prinsipalmenti tanbe fala disu, di relasionamentu, ka? Ka valoris. Abo no, é kel kuza ki N ta papia sénpri. Anos nu prende sobri mudjer na pornografia. Ki valor? Kal valor, mano? Nton, el óki el ta pâpia di se mudjer, es pâpia di filisidadi, di kistons spiritual. Kel-li é kuzas ki na, na, na dia-a-dia ku kunpanheru nu ta disvaloriza-l. I bo repara kel kuza ki N fla sénpri, Anos nu panha mudjer na Áfrika, mudjer éra párti di Trindadi. Abo na Genesis, livru di Genesis na Bíblia, ael é jinétika di Isis, yo. É Genes Isis, Genetics of Isis. É genética é da mulher yo in the beginning Bu sa ntende? Nton, kel primeru livru di Bíblia, Deus kriou, é un, el sta falou di genética di Isis, ki é un mudjer, ka simé? Nton, no nu ben nu absorve un kultura grego-romanu undi ki mudjer ka ta izisti dentu di tiologia yo. Bu sta repara? Agora nu bai la riba, ki N ta fla sénpri, pamodi bu ka pode kulpa gangsta li baxu, sabendu ma el des ki el nase undi mudjer na divindadi yo. Undi mudjer na puzison stratéjiku na séu. Da nómi di un santu mudjer ku konxe. El é santa ki el ta ser. Ka ten. Deuza, bu ta fla-l só ku sta tras di mudjer pa deta ku el. Abo é un deuza. Ma undi kel deuza, divindadi, po tene na bu altar, mama po konsebe-l. Ma ki mi N ta ruspeta mudjer? Di ki manera mi N ka ten un rifléksu del na divinu? Pamodi kel kuza ki N fla, tudu mudjer, pa más liberal ki é, feminista, e ka ten, e ka ta konsigi ntende ma reza Pai Nosso ma é un strutura patriarkal duminanti, pamodi e ka ta konsigi odja Deus fémia pa e fla Mãe Nossa ki sta na séu. I ai ta perturba nos moku, rapara. Tudu algen inkomoda ku kel kuza li, pamodi bu ka sabe fla-l di bu boka, yo. Nton, kal valoris, manu? Nton bu ten kulpa un rapazinhu ki nunka ka ntende kes kuzas li, ma el debe, el ta adora un mudjer so pa el pô-l na kama, ma el ka ta sabe ki strutura mésmu ma el debe, pamodi nos nu fladu ma kuzê? Ma Deus é Pai. I nos nu ta kontinua ta spera un ómi pa ben pa ben salva-nu. Nton kes kuza li é rei di inpurtanti pa nu ntende, pa inxina jóvens ma valoris é kes kistons li. Alvês nu ta pensa ma é govérnu ki ten da-nu valoris. Ô mi skola, nau, e kuletivamenti pa nu djobe kes valoris spirituais memu ki nu tene, pamodi é kel ki N ta fla broda senpri, imajina tudu ki yo faze, ô ku ba seu, ô ku more, pode ku un mudjer ô xintadu ta fla-u, ya! Kuzê ku sen fla-l ku tudu bakandesa ki yo faze ku mudjer, bo djo bai! Ai, nhos toma. Agon tene un pergunta ki pesoa li faze pa pa Djodje ki sa ta fla ma ke di Belito Xavier, e sa ta fla Pa pergunta George en relason a kel-li. Ku pasar di ténpu, nu sta nota ma nos sosiedadi sta mutu ménus relijiozu ki antis. Si el ta atxa ma relijion ten a ver ku kéda di valoris di nos família? Relijion é ka razon di keda di valoris. Nton é kel keda di valoris ta kontise pamodi inda onti N fla-l na na kel prugrama na tilivizon la ki ora ku djobeba uns pur izénplu 30 ô 40 anu atras ku ben odja ki kenha ki era guardions di valoris era Gentis grandi bu se Então tinha kel kuza di toma benson mesmu a sériu ka so pega po mon no é lójika mesmu di ruspeta bu ta odja pesoas mesmu ku ta fla-u ya igreja o padri o pastor kes ta valorizaba mesmu komu kes ki guardions ki ta ben profesoris di skola bu se Nton ora ki pais ta bai realmenti ta Ó ki pesoas ta da opinion pamodi bo tene bu fidju la na skola un monti di maior parti di tenpu di dia. Nton es é guardions mesmu di kes mininu, non so pa eduka-s ma mesmu pa ntende es é kenha ki es sa ta djobe. Nton bu ta ruspeta kila. Ma gosi é kel pontu di kes prinsipius ki nu tene. N fla-s ma bu ta pergunta kualker joven o mininu top 3 nomi na ses vida di mas inpurtansia é so kantoris di youtube man. É só kes famosos mesmo realmente, es ka tene. Referências, né? Nenhum. Bu ta pergunta ken ki sa ta lidera-s, ken ki sa ta gia-s, bu sa ntende? I nu sta papia di valores li sin sin, e ka ta, e ka ta izisti, bu sa ntende? Bu fla li, mi óki N ta pasa, bu sabe, nton e pesoas ta kaza, N ta fla, ya, ya, inda nu sta tenta, bu sabe? Nu ka sabe modi. Nton, relijion, independentimenti di, pur isu ki N fla sénpri ma. Ten kel kiston di spiritu, bu sa fla spiritualidadi, nton txeu bes, nton é mésmu pesoas ki ta kritika, nton txeu bes mésmu ten pesoas ki ta ben ataka-m ami, pur izénplu, pamodi ma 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 N sa promove rilijion. Otus ka ta ntende, ta ben ataka-m ma N sta kóntra rilijion. N fla, nau, kuzê ki nu sta fala del é Envês di nu ben preokupa ku kantu igreja ki dentu praia sa ta abridu, ma sa abridu txeu igreja, nu ka sa midi bar versus igreja, bu se? Es usu ta persebe. Tudu algen sta preokupadu, ma sta un monti di igreja li. Ah, konta bar ku igreja, ua kal ki é bu prublema, bu sa ta ntende? Pamó é ka kistон nen di difende rilijion, é é kuzê ki sa ta nxinadu, pur izénplu, la na kel igreja, é kuzê ki es ta nxina la, é kuzê ki sa prende la na taberna, bu sa ta ntende? Ningen ka sa pabia di kantu boka fumu ki sta dentu praia. Teknikamenti, ô pamodi medu ô pamodi menu ka sa ntende. Ba, nu sta li preokupadu, ma sa ta abri un monti di igreja. Nton, memu é kel kiston li sin sin, é ka pamodi ki nu sa ta ataka kes prinsípius li, bu sa ta ntende? É valoris memu ki nu ka tene, pamodi é instituisons, kualker un, é senpri É kel parti mi sempri inda ku Dino manenti nu ta brinka o ki N ta fla bu sa ntende ten kes kistons ki kontisi na pasadu ma dipos nu ta djobi memu kual kuze ki kal ki é funson di igrejas na kumunidadi nton ses é parserus di dizenvolvimentu o nou bu ta persebe po mi N ka ten ki ser katóliku en si ma N ten ki djobi no oji na Merka é feriadu di Kristóvão Kolonbu Cristóvão Colombo foi finansiadu pa Igreja Católica pa el rabenta ku strutura di kuzé. Ok, kel-li N sabe, má kuzé ki Igreja Católica sta faze? Oi Dino, kuzé ki papiadu el gosi li? Sta papiau di modi ki es sta ativu na kumunidadi, ta djuda jovens restrutura kel ómi kebrantadu pa e pô-l di volta. Nton, mi kuzé ki N sen panha? Ok, mi dja ntende kel kiston di Cristóvão Colombo, mi bai na monarkia di di Spanha, mi foi ma Vatikanu finansia kel kuza la tanbe, kel la tudu nu sta sienti del. Ya, ma kuze ki sa ta fazedu gosi tanbe nu ten ki leba en konta, bu sa ta ntende, se es é parseru o inimigu di nos dizenvolvimentu en si. Pamodi txeu bes, é kel kuza ki N ta fla, tene omis ki sa papia di kel kuza ki Paulino fla li tanbe, bu ten, as ves, pais pa sta na kaza so pa sta tanbe, pa ke? Bu sa ta ntende? Kel kiston tanbe, monti di omi ki sa ta papia di sertus kiston di dizenvolvimentu, ma ki ben bu ta punta kal ki se involvimentu real na kumunidadi? Kal ki se dizenvolvimentu? I pamodi es ta papia di sertus prinsipius ki e ten i di valoris. Nton, ten txeu pesoas ta fla si, Ami é spiritual i non relijiozu. Má, ami N ka meste na spiritualidadi nen relijiosidadi. Nos ki meste é pa sta ativu mesmu na kel engajamentu, bu sa ntende? Alô, ta pamodi Bíblia ta fla verdaderu relijion é kuzê? É vizita órfons, viúvas, idozus, prezus na kadia. Kel-la ki é relijion, é ka bo bai igreja, nen bu ka bai, nen fla ma bo é kel-li, é kel-li, é kel otu. É faze kel mison mésmu, pamodi Kristu en si é un karáter, é ka un algen. Bu ta ntende? Mésmu na Ijitu bu ta flaba el Karest, Karest, ki es ben bira Christ. É un identidadi ku ta almeja pa bu txiga la. Bu sa ta ntende? Ma é ka bo ki ta da bu kabésa, nen algen ki ta unji-u. É funson di. Kes spiritualidadi ki bu materializa na terra, kel ku nu ta fla-l 42 konfeson negativu, es foku mori bu ta fla, ami nunka N ka faze kel-li, ami nunka N ka magua ningen, ami nunka N ka provoka un kriansa pa txora, ami nunka N ka faze kel-li. Bu sa ta ntende? Na fin, kel-la ki é verdaderu valoris, man, di karega kel prinsipiu ki ta fla, ami N ka sta djobe Kristu, má si N ta tenta internaliza se karáter na mi. I óra ki mi N pirmiti, El é ta manifesta. I ora ki mi N ka pirmiti, serta kenha ki sta la? É diabu ku mi, bu sa ntende? Ma prontu, nhos pode toma. Olha, Diego, falandu nisu, nu ten un jerason ki kre pratikamenti prokura relasiona, pratikamenti kuazi os dados ki nu ten ta mostra ma relason, jerason, nha jerason pratikamenti, nu sa ta relasiona menus ki antis, nu sa ta firma konpromisus menus tanbe. Nton, ta kreba pa nu kumentaba sobri isu tanbe. Es medu, Djodje, inda bu ka skapa, nu bai. Nau, se onti nu sta na na kel prugrama la memu, nton i es kumesa ta faze un monti di pergunta li memu di kuzê ki pasa la, ma era kel izatu nu sta fokaba memu na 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 kel konversa li ke ki bu fla oji pa ben, ke kel kiston li ke nos luta i nos engajamentu li. É kel-li ki é kiston. Nen si nos nu fadja txeu bês, nton nu ten mudelus, bu ntende? I nu ta kontinua ta akredita, sima ki Dino fla, bu ta odja pesoas ku 50 anu di kazamentu i ki nu debe selebra, bu se. Nton, mésmu nos, na nos relasionamentu fadjadu, nu debe karega kel-la kómu izénplu pa nu djobe na undi ki nu fadja, pa nu iduka i ser idukadu. E fala li sin di terapia é un kuza ki. Nu ka ten nen noson ma el ta izisti. Nton, ten un kazal, pur izénplu, na Stadus Unidus, ki N sta falá ku el, ki es sta na kel prusésu di siparason. Nton, N fla-s, Ah, nhos ka pensa asin na terapia? Você, nu ka ten kel entendimentu i konversas li sobri kuzê ki é Terapia i nisisidadi di terapia. Você ntende? Bom, nós nu sabe só da konsedju, algen mete na meiu atrevimentu, kes otus kistons li tudu. Você ntende? Não, não, só faze un, un junson di tudu kes kistons li, pamodi às vezes nu ta papia, nu ka ta ntende mesmu seriedadi di, di, di kel kiston li, pamodi nu sta papia di sobrevivênsia di un nason. Mesmu a sériu, você ntende? Nton, si nu sta papiaba di dinheru, tudu algen staba ku presta atenson. Mutu más txeu. Nton ta ten un kuza ki ta fla ma un ómi riku é kel ku konhisimentu, filisidadi i se saúdi. Kuzê? Nton pesoas ta pergunta kuzê ki é rikéza. I onti na prugrama mos pergunta-m si mi é kopu leti ô nau. N fla-l, Kuzê ku sa ta midi kopu leti pa el? Será ki nu ka debe pensa, pur izénplu, na kuzê ki é filisidadi? Pa un ta pensa li enkuantu nu sta pâpia li. Nton ten un sinhor ki txoma Sinhor Tinu, el ta mora la monti. Você ntende? El sta duenti, el super duenti, ma é un ómi ki didika se vida a restabelese kazais, bu se restrutura kazais di volta. Nton el ta konta di kantu bês ki dja atxa dinas tudu karegadu ku mobília pa kazais sipara. El konsigi inpidi kel kuza li di kontise. Mi odja el ta faze-l, el faze-l ku mi. Nton inda onti na prugrama N torna papia del, di kes super erois li, omis i mudjeris, eroinas tanbe, ki sta na nos kumunidadi ki nunka guvernu ka ta ben ominajia-s nen da-s ninhun medalha, mas ki trabadja na luta kontra kel digradason li. Você ta ntende? Ki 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 é krusial, ki é mesmu krusial. Pur izénplu, ami óki N ta óki N ta studa kes grandis omis i grandis mudjeris, sénpri N ta N ta krê sabe kel párti ki ka ta papiadu. Modi ki es foi na ses relasionamentu? Pur izénplu, tudu algen ta papia di Amílcar Cabral kómu ABCD, má mi sénpri N ta pergunta, N ta krê sabe Amílcar éra modi kómu pai ô kómu maridu, kómu parseru. Bu sa ntende? Má kel-la ta fla tudu sobri el ki algen ka sta fla-u. Bu sa. Nton, mi ka krê bai na narativas di skerda ku direita, opinions di kada un, má modi ki el foi déntu kaza, man? Modi ki el ta papiaba? Bu sa ntende? Modi ki el ta tokaba se mudjer? Pô, dja nu odja livrus ki el skrebe, má N ta krê obiba se vós, manera ki el ta kalmaba situasons, pamodi el konsigi unifika Giné ku Kau Verdi milhons di pesoas, má modi ki el konsigi rezolve prublémas déntu se kaza? Ten tudu aver pa fla Bu sta ntende kuzê ki N sta fla? Kal ki é más útil pa mi? Ya, é liberta Giné ku Kau Verdi, mi nase na li, mi é flor di revoluson, mas nha luta gósi é déntu relasionamentus, bu sta ntende? Kel-la ki é nha sélva i nhas inimigus é non nesesariamenti purtugês fizikamenti, má ideolojias, bu sta ta ntende? Nton, Se luta mo ki foi. Nton, un di kes ómis ki N ta adimira txeu foi Malcolm, Malcolm X. Nton, pamodi ki N ta adimira-l txeu? Pamodi se relasionamentu, kel kuza ki Dino fla, se fidelidadi ku se mudjer. Pamodi txeu algen ka sabe, pur izénplu, Martin Luther King trai se mudjer txeu. Es ka ta fala di kel-li. Es ta fala-u di Malcolm X kómu un ómi i violéntu, rasista, kel-li, kel otu. Ki óki bu ba djobe, nen é ka kel-la. El ta papia-u di amor própriu, self-love. I el nunka el ka trai se mudjer. El undi ki el bai, se mudjer bai djuntu ku el. Ma Martin Luther King, un di kes razon ki es ta fla FBI dja txomaba el na tilifóni, fla-l si, I dja nu sabe di bo ku involvimentu di monti di kes mudjeris. El é un pastor, man! I Malcolm X tanbe é un pastor. Só ki es uza Malcolm pa es diaboliza-l komu era Muslim, pa es faze kel-la. Nunka es ka ta papiaba kes kuzas li. Nton King trai se mudjer un monti bes. El deta ku txeu mudjeris, es ta fla, dentu di dentu di kauza. Nton FBI fla, Nu ta da-u xis dia pa bu mata kabesa. Nton King fla si, No, mi kel-la e ka faze-l. Nton kómu e ka faze-l, es faze-l, es faze-l el pa el. Má é kel kiston ki N ta fla, bu ten un feriadu nasional ki é di Martin Luther King na Mérka. I nunka bu ka ta ben ten un feriadu nasional di Malcolm, pamodi sénpri es ta ben kota-l kómu rasista, ignoranti, monti, monti di. Ya, nu papia di família, nu papia di família, ki tipu di. Família Malcolm tinha ô ki tipu di ómi ki el foi dentu di un strutura familiar, konparandu, pur izénplu, ku ken ki nhos tene kómu santu li. Ya, tudu es grandis ómis na lideransa, má e ta xoka txeu algen pamó es ten kel imaji ó ku fla-s, Da-m kuatu líder na mundu más inpurtanti. Ken ki sta la? Bu sta ntende? Es ta fla-u ken? Mandela, pur izénplu. Bo odja, odja, odja se mudjer, kuzê ki ta fla-u mó ki Mandela foi violéntu ku el. Nhas pesoas ta persebe kuzas ki ta ki é diskonfortável nu fala del pamodi nu ka krê umaniza talvês kes ómis li ki é rei di inportanti nu faze-l pa nu ntende pamodi ka nu é kel kuza ki brother sta fla inda onti brother na entrevista fla si mi ba studa pa e pode xinta djuntu ku mi pa e papia pamodi e ka pensa ma mi era normal N fla é li ki sta kel prubléma pamodi Nu ten ki persebe ma nos é umanu, nu ta sangra, nu ten erus, nos é limitadu, nu ten krensas limitanti ki nu ta karega. Mas pa nu fortifika kel kiston li sin sin di família, nu meste realistikamenti odja kes kuzas li, bu sa ntende? Bu sa, N papia ku un jóven nun konversa sobri kel kuza la, e xoka. E ba faze vídiu na internet ta fla ma N sta inputenti i ta kumesa papia di kornu pa N papia-l di retenson di sperma. Un kuza ki na. Brothers é inconcebivel pamodi é kel kuze ke fla nen animal ka sa discontroladu mo gatu é ta bai pa lua ki sa discontroladu é so nos é so ser humano ki sa discontroladu mas es ta bai pa epoca ku un propositu bu ka ta oia terra super populadu pa gatu no nunka é ka ta kontise pamodi es ka ta djobe mudjer sinon pa epoca bu sa ntende matxu ka ta kore tras di femia bo ka ta atxa gatu ta viola kunpanheru. Nu meste para pa nu foka na kel kiston li ki nu normaliza-l i nu ka sta para pa nu intende kel kuze ki nu fla brothers yo. Oji noti nu ta konsigi rezolve kel prublema di violason di mudjeris si sinplismenti nu kumesa ta kel planu di Israel di 50 anu. Abo di li 50 anu, pur izénplu, na Kau Verdi nu ta konsigi rezolve kel prublema la pa 90 pur sentu si manhan sedu nu kumesa ku un planu na jardin pa nu kumesa ta iduka kes rapazinhus li. Pratiku men. Ma ningen ka sa ben faze-l, pamodi nu ka nxinadu e modi. Nu ta ben ntende ma ora ki nu xinti kel visiu ma automatikamenti ijakulason e un direitu ki nu ten. I e ka e. Pamodi, un e ka saudavel, dos ikunomikamenti e iresponsavel, pamodi tudu kes prublema ki nu sta fala del li na sosiedadi e ta ben a partir di ijakulason men. Pamodi ki no nu atxa na direitu ma nu sa xinti-l ma nu ten ki ijakula? Ya, pa, para, nu ka ta pensa-l. No, pamodi e sabi. N fla, bo, juridikamenti ku ke prublema ke sa ta da-nu? N ka sa si ta rapara kel kiston li. Ó ku ben odja, dja N faze-l kantu bes, jugadoris ó ki ta djuga, kes maior jugadoris du mundu ó ki es ta djuga, Es ta izuladu, es ta tradu di djuntu mudjer, es ta podu na un spasu lonji di mudjer pa es prezerva sperma. Ómis ka sa ntende, nos nu ka sa ntende pamodi nu sa bai so na kel sabi. Kada bes ku ijakula, odja, rappers di kes maioris rappers o kes ta skrebe múzika, es ta pripara pa ses álbum, bu sabe kuzê ki es ta faze? Es ten senpri un kaza lonji ki es ta kunpra. Di kes más diskontroladu ki ten, ki é NBA Never Broke Again, un di kes, el ten más di 9 fidju ku 9 mudjer, diskontroladinhu, sen manha. El kunpra un kaza na Utah. Utah é uma lonji, la na montanha, na kes banda ki ten Mormons, yo. Imajina, la na stadu di Mormons, é la ki el ta fika, ó ki el sta skrebe Álbuns yo. Kes ta skrebe letra pa álbum, se pamodi pe ka involve ku un mudjer, pe ka ijakula, pamodi mesmu kel parti, bo na Bíblia ta fla sin, na Provérbios, Salumon ta fla ma se mai fla-l, Ó rei Lamuel, ka bu da bu forsa vital ás mulheris, repara, el ka fla nen á mulher, é ás mulheris. Nton forsa vital é kuzê? Nton brothers ka sa ntende pamodi nu sa ta bai na kel feeling di es sabi. Es sabi tudu algen sabi ma es sabi. Agora kal é konsekuensia nu ka sta para pa nu pensa na kel strutura di kontrol di pensamentu, kontrol di bu ason. Pamodi des ku ka sa kontrola bu ijakulason ka ten nada ki bu ta kontrola. Abo su ta konsigi kontrola kela. Finanseramenti, bu ten un kontrolu tremendu pamodi pruporson di bo bu gasta dinheru e ten a ver ku kela. Pamodi ó ku sai na rua, bu sa ta ntende, bu ka ta konsigi, e ten un, e ten un, e ten un konekson pamodi tudu kes mestris, kes sábius ta papiau del. É kel kuza ki Dino fla. Nton, na Bíblia ta fla-s, Pa nhos ka ben kai na pekadu i perdison, nton nhos kaza. Bu sa ntende? Ke kel lójika li di pa nu ka fika li sin-sin, ta perde nos forsa vital. Pamodi bu ta faze-l, man. Tudu bês ki kontise ku bo, ki bu release, ki bu tra-l fóra, txeka mó ku ta fika, man. Repara, fizikamenti abo bu sta mortu, man. Bu ten ki torna ben resusita di novu. Skese ki el sabi ô nau. Nton, bo ta fika la mortu. Nton, é kel parti ki nu ten ki pergunta. Kuandu ki nu sta kumesa valoriza-l pa kuzê ki el é? Pamodi, óki bu ntende-l na kel pontu la gosi, bu ta kumesa negosia-l, ki é kel párti li ki nu ta fla, Bo sikrê bu tene mudjer déntu di kaza, brother, dja nu normaliza-l ma ten ki ser. Pamodi ki ten ki ser? Kriativamenti, pamodi ki ten ki ser? Txeka binifísius ki ten. Nton, ten povus, indivídus i kulturas ki ta papia na retenson. É undi ki nu ten ki retén memu na kel ótika di pamodi animal ta uza-l sô pa kuzê? Reproduson. Nton, é nos ki ta diziki, ó ku ben odja memu na fórmula global, na strutura grandi, ki tene prubléma na planeta i dizikilibradu é ser umanu i nos maior prubléma é seksu diskontroladu, é ijakulason, tudu. prekosi, bu sa ta ntende? Pamodi é ka so kila, ó ku ben oja tudu kes prublémas li sin sin, masturbason, ómis dentu di kaza, oi li 90 pur sentu di ómis é agaradu na pornografia, si kre bazofu, si kre ta jináziu, si kre ten dinheru, e ta dexa mudjer durmi, si kre deta ku mudjer, e ta dexa-u durmi, e ta panha se móvel ó ki da 3 óra madrugada, e ta tranka-u na kaza banhu pamodi e tene kes fulanas na cellphone ki e ten un relasionamentu ku el, da lei. I mésmu mudjeris ki es ta fla ma es ta ama ó ki es deta ku el riba kama. Mana, fika ta ntende ma el sta ta djobe-u déntu róstu, ma tudu ason ki el tene-u ta vira li, vira li, vira li. É prekonsebidu pamodi dja odjaba el onti na kes fulanas i fulanas. Nton, óra ten txeu mudjeris mésmu ki ta ben ten prubléma pamodi el ta fla sin, Para, mi N ka sta konfortável ku kel kuza li. Mi N ka sta konfortável ku kel situason li. Mi N ka sta. Má é kómu el ta ama-u. E ten ki submete a un monti di kistons ki é so kuzê? Nos fantazia ki nu odjaba desdi kel tenpu, sima N fla broda di Madonna, kantu e ben ku kel primeru album di sel Like a Virgin, ki mi N odjaba na kel un album ki N da N fika la más di un óra ta djobe na mama di Madonna. Ma velho kumpra vinil dje po na kaza, ami N fika na mama di Madonna ki tinha un abelha na el, si N fika la un ora la pasmadu. Ago pa mi N kontau kantu bes ki N fantazia ku Madonna na kel kuza li, sin sin thank you dad, bu sa ta ntende pa kes kuzas, ma é kistons ki é kuza diskonfortavel ki nu mesti memu fala del li sin sin na na kes pontu li. Omis ku omis pa nu ten kel konfortu di di dizafia kes normas li sin sin pa nu fla sin. Bu tene prubléma ku pornografia? Bu tene prubléma ku masturbason? Ya, ya, N tene, brother. N tene. Nton, ten un monti di jovens ki ta pâpia ku mi na internet. Nton, es ta fla-m kes kuza li. Brother, N tene prubléma gravi ku masturbason. N ka sta konsigi para-l. Dja N ten 15 anu, 20 anu, N ka ta konsigi larga-l. Ya, é ton krítiku sima cocaine. Pamodi kel trigger ki ta leba-u, dopamina ki ta leba-u. Kela é kel mesmu ki tene nos brothers ta ben ta djobe mudjer. Agora nu ta maskara-l. Undi sentru di tratamentu li na Praia pa masturbason? Undi sentru di tratamentu pa ejaculason deskontroladu li na Kau Verdi? E ten? E ten? E ka ten. Inda ka é un nesesidadi pa nos, ou talvez inda nu ka toma es konsiensia. Não, é normal, não, não, nu normaliza-l. Un omi pa deta ku 30 mudjer Pode é uza cool. mikrofoni la, Jorge. Ami? Bon, ami so ta lenbra tudu kada un la di Ora ki nu ta fala di nos di nos pais e nu ta fala txeu di trauma i kuzê ki es ka da-nu, ma es es da-nu kel ki es tinha, bu ntende? Di akordu ku ses épuka, ku ses vizon i ses izisténsia, es tenta ses midjór. I é injustu ora ki nu ta ben pô-l na parámitrus di kuzê ki no nu sta ta vive i vizon ki nu ten, asesu a informasons ki no nu ten. I txeu bês óki nu julga-s pa kes parâmitrus, nos mê nu ta ben dipara na futuru gó ku kel mésmu situason undi ki nos próprius fidjus ta ben iziji di nos talvês un otu performance. Nton, nu debe ten kel empatia di ntende pa nu puzisiona i persebe mê es da-nu kel ki es podia. Es tenta ses midjór, ma ses midjór é ses midjór, é ka di nos. I djobe kuzê ki bo pode faze pa un midjór através di kel-la. Ka bu ben da bu fidju pamodi bo bu ka dadu pa bu ben midi i konpiti pamodi dja bu perde foku di kuzê ki bu sta nel, kal ki é lójika i prupózitu. Karega kel-la sen trauma, bu ta fika más lébi Ora ki dja bu persebe ma es da-u tudu kel ki es es tene, i é ka nen kiston di purda-s, é kiston di bo bu purda bu kabésa, bu sta ntende? Pamodi bu ta fika ku kel mágua un bês bai, ta spera txeu bês kel konvérsa di papá ku mamá ki nunka ka sta ben kontise. Skese kel kuza la, papá nunka ka sta ben txiga na bo ku se 50, 70 anu pa ben fla-u, Nha fidju, I'm sorry. Es ben kontise. Nton un dia N tenta, bu sta ntende, ten un konvérsa, pur izénplu, ku velhu ki fla ma el se. Nton el txiga i bira i fla si, Ami nha pai nunka ka fla-m el ta ama-m. Ya, N ten ki ntende kel kuza la. Nton é difísil pa el, el ten kel linguajen. Nton el fla si, Nhos pasa fómi, algun dia nhos anda sen sapatu, algun dia kel i kel otu. Nu fla, No. El fla, Nton, stamos muitu ben. Kel-la é se love language, bu sta ntende? É se linguajen di amor. É la. É da-u kumida, é luta, bo ka sabe kuzê ki é pasa pa el txiga kel-la. É se love language. Bon éra se pega mi na mon, el leba-mi, I love you, son. Gósi gó mi N ten kel kumida, N ta pega nha fidju, N ta leba-l, ô N ta da-l kel otu I love you, el ta pega di sel, el ta bai. Nton é kel parti la di purdon, mano. Muitu ben, boa mensajen.